sam mali avionko. Moje je ime Ptiček. Ptiček! Na engleskom se to veli, znate kako? Znate li? My name is Ptiček. Yes, Ptiček. Hajde ponovite za mnom. My name is... Ma ne. Maj, to znači moja, ne vaše. Moje je ime Ptiček. I ja sam mali zrakoplov. A ja sam i mladi dečko. A znate li što sam odlučio? Znate? Ne znate. Pa kako znate kad još nikomu nisam rekao? Tako je, odlučio sam se oženiti. Oženit ću se! Jabum naše, prepisano pticom. Haj, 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 prepisano pticom. A što je tu čudno? Pa svaki dečko se mora kad tad oženiti, je li tako? Pa neće valjda živjeti sam kao pustinjak. I imat ću puno djece. Pa svi normalni dečki kad se oženi imaju puno djece, je li tako? Da. A jesi li ti oženjen? Ne. Ne. A ti? Ne. A jesi li ti udata? Ne. A ti? Ne. Pa treba se što prije oženiti. Imati ženu, ali svoju vlastitu ženu, koja te voli i sluša. Ili kad cura ima muža, ali svoga vlastitog muža koji nju voli i sluša. Joj, super. A imati svoju djecu, vlastitu djecu, super! Jabum naše, prepisano pticom. Haj, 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 prepisano pticom. A jesi li ti oženjen? A zašto? Zašto zato? Zato što si mali. A pa što onda? Pa evo ja sam mali avionko Ptiček. I odlučio sam se oženiti odmah i sad. Pa slušajte. Kada je čovjek veliki, pa kad se oženi kao veliki, znate što mora? Mora se prvo zaposliti. Pa onda mora raditi da bi kupio kuću. Pa namještaj, pa automobil, pa onda mora dati nešto ženi i novaca za frizuru, pa za haljinu. I onda mora dati djeci novaca isto za džeparac. I što mu preostane? Ništa, samo radi i radi. Ali ako se oženiš kao mali, onda nemaš nikakvih problema. Roditelji rade i za tebe, i za tvoju ženu, i za tvoju djecu. A ti uživaš i igraš se sa njima. Zato sam se ja odlučio ženiti. Zato, odmah i sad. Ja sam rekel da se ženim vodem. Haj, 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 da se ženim vodem. Kakve oči ima, ovako ide sa njima. Pogledajte koji je elegantan hod. Rekla se, misica nad misicom.
ja sam Avionka Ptiček. A ja sam Kravica. Kravica Slavica. Turopolka. Od plemenite općine Turopolske. Kravica Slavica Turopolka. Je. Od plemenite općine Turopolka. Prekrasno ime. Buš mučal. Ti si jako lijep. Joj, Manike. Ja bom zemlju propala od sramu. Ti se meni jako sviđaš. Joj, Manike, srce ko mi tuče, hoće u vas lekati. Sad ću je pitati hoće li se udati za mene. A? Ona lijepa, ja lijepa. Da ju pitam. Sad ću je pitati hoće li se udati za mene. Slavice! Kaj hoćeš? Ti se meni jako sviđaš i ja te hoću nešto pitati. Pak pitaj. Ti se meni jako sviđaš i ja te hoću pitati hoćeš li se ti za mene Hoćeš li se ti za mene Jesi čudan. A vidi se da nije od tuđ Turopola. Pak siromak se dotepel od nekud. Što da radim? Joj, nemam hrabrosti, što da radim? Jesi čudan, pa kaj biš te? Kaj biš? Nemam hrabrosti, još što da radim? Što da radim? Znam. Sjetio sam se. Trebam snuboka. Znate li što je snubok? Ne, snubok vam je onaj koji snubi, koji prosi curu umjesto mladoženja. Tko će biti moj snubok? Tko će mi pomoći oženiti se? Hoćeš ti? Tko će mi pomoći? Ajde, molim vas, tko će mi pomoći? Ajde, dođi, molim. Odi. Joj, super. Kako se zoveš? Joj, dođi, Boris, sad ćeš ti meni pomoći. Znaš što je snubok? Snubok je koji prosi umjesto mladoženje curu. Hoćeš li mi pomoći? Slušaj, a poslije ćeš biti moj vjenčani kum. Može? Hoćeš li mi pomoći da se prosi curu? Super. Znaš kako se prosi cura? Gledaj, ovako uzmeš rak, šešir, staviš ga na glavu ovako, pogledaj. Ko? Gledaj se, okreneš se, ideš 2 koraka naprijed, gledaj mene. 1, 2, nakloniš se ovako i kažeš ono što ću ti ja reći. Dogovoreno? Super, ajde ovako. Odi 2 koraka naprijed, stiš šešir, nakloni se ovako. Tako je, Kravice Slavice. Ja sam vjenčani kum Avionka Ptičeka. Ti se njemu jako dopadaš. Ti se njemu jako dopadaš. Joj, Manike, ja sam črlena kak rojčica. Kaj bom sad? Pa kaj bom sad? Pa sad sam se setila. Pa trebam ja jednu spametnu curu da bu moj snubok. Vera bi štjela. Buš ti. Hodi. Kak ti je ime? Andreja. Kak si lepa puca, Andreja. Pogled, ti boš moja snubokica, jel tak? Pogled, moraš se prvo naučiti hoditi kak snubokica. Ovak. Pak probaj, ne? Ovak. Bomo zajedno. Pak tak. Pemo gore, tak, pogled. Još malo, tak, pogled. Boš mi pridržala cvetika, a ja ti svezala rukica. Moraš imeti rubec, kak boš snubokica, ne? Pogled, kak boš lepa, se ukreni. Kaj ni lepa je. Slušaj, ovak, tu se staneš, prvo se uspraviš, ovak se malo
Tak, kak dama je, viš kak tebi sve ide. Ovak mu Pović. Kravica Slavica veli Kravica Slavica veli da se i njoj avionko da se njoj avionko dopada. pada. Ne dopada, dopada. Ne kak dopada. Moraš kak ja, dopada. Ona je rekla da im se dopada. Joj, dobro je krenuo. Slušaj, sad odi pitati ono najvažnije. Hoće li se udati za mene? Hoćeš? Kaži ovako. Avionko pita, kaži. Avionko pita Kravicu Slavicu Kravicu Slavicu od plemenite općine Turopolske. od Plemenite plemenite općine Turopolske. Vidi se ona udala za avionka Ptičeka. za avionka E, super. Kaj veli? On mene pita gdje je šla zamuž. Ja, kaj da mu velim? Ne, ušmučala. Kaj da mu velim? Ne bole miš. Mučala. Bomo mučale, ne? Bomo mučale. Ne, sad sam se setila. Ovak mu Pović. Muž kravice Slavice, joj, kak je to lepo povedan. Od plemenite općine Turopolske je. To mu ni treba povedati. Ovak mu Pović. Muž kravice Slavice mora biti lijep, spameten i dober. Pa ja jesam lijep, pametan i dobar. Je, pa Pović mu da muž kravice Slavice mora imati roge i po cijele dane jesti travu. Je pa, otkud meni rogovi? Pa ja sam avion, avion je lete, a nemaju rogovi. Ja sam zrakoplov, a zrakoplovi ne pasu travu. Žal mi je. Muž kravice Slavice mora biti pravi bik. Pri nam se to veli tur. Kaj je to naše pole, Turopole? On mora imati roge i po cijele dane jesti travu. Nisi li čuo? Misliš da je to žena za mene? A ne, Slavica je lijepa, ali to nije žena za mene. Ja ne pasem travu. Ni to muž za me. Slušaj, a nije dobro da si čovjek odabere krivu ženu, pa je onda nesretan cijeli život. Je Draga tako? curo, Pa da. hvala ti lijepa. Taj pak ni za me. Poglečka. Taj bi samo letal si pak tam po zraku. A moj pravi muž mora biti čvrsto